Patumi jakhong ni phai kre clear ni Bokajan subdivision angkang National Highway thongkeba sirkep atowar piakung Hanjanglangso along Donsuri Farmers Producer Company Limited atumpen chepatirpi ponsi kejor akula adim ingpu pontanglo. KAS mate kasna samai phu Chandra bea hin pensi mai chari ponlo bangso mai long chunbang longbir be pensi aluhi ga pachiniapor en ponlo. Bangso Mayalong Aluhi Sarpua Manpen Dr. Subol Maibongsa, Scientist KVK Dipu, Navin Basumatari, Chief Manager LDM Lead Bank Office Rajadhar, SBI Bokajan Branch Manager DDM Nabard Kamkhogin Wi-Fi, Block Veterinary Officer Dr. Subud Barmanatum Penchenglo, Rong Araratum, Man Kido Kitekiding Atum Chetong Dumsi RDP Don. Donsuri Farmers Producer Company Limited atumalong Joy Kipen Longhonga Ok Longhonga Supen Chenglok Chainong aan Broiler aan Longhonga an Haihui Asonamong Laben Pregjam Ason Long Ponji Laben Labangso Hiti Kangpu Pen Penang Araratum Akirap Longpon Puputa Than Pachinidon Song Sing Pen Nilitum that Assam Agriculture University Pen FPC ko konsep hadak London kasi halaso FPC konsep lang pen si nilitum dak non la oxygen outlet kupon lo dak pen akirapa bang kan halo non ada gitung FPC ang member tum ang alang tum hang hak ang rento lapen marketing a problema bangke lang FPC a company atau bangsi dijual ulang agar barke alang 20. Bokajan penananterang Karbiang Long Live.